students, I welcome you all to today's session. I hope all of you are doing perfect at your places. Today's topic is the Southern Plateau, and in this chapter you will learn about Southern Plateau, location, climate, physical features, hills of the Plateau region, rivers of the Plateau region, states across the Southern Plateau, people of the Plateau region and importance of the Plateau region. Mind opener, search with the help of the internet and find out the 4 major animals found in the Southern Plateau. इंटरनेट पे जाइए और Southern Plateau में पाए जाने वाले 4 major animals के नाम यहाँ पर लिख दीजिए. Southern Plateau. A plateau is a flat land area that is higher than the surrounding land. It looks like a table, so it is also called a tableland. In our country, there is a plateau situated in the south of the northern plains and which is known as the Southern Plateau. The Plateau region is vital for our country's economy because its productivity in agriculture and industries, its slopes are from west to east. अब आपका जो generally एक normal flat land से थोड़ा सा height पे होता है, but उसका जो top होता है, it is flat, is considered as a plateau. इसको टेबल लैंड भी बोला जाता है. ऐसा ही एक फ्लैट प्लेटू हमारे साउथ इंडिया के साइड में, सदर्न पार्ट ऑफ द इंडिया में भी है, विच इज ऑल्सो कॉल्ड द सदर्न प्लेटू. नाउ बिकॉज ऑफ इट्स हाई प्रोडक्टिविटी इन द एग्रीकल्चर एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ इंडस्ट्रीज, इट इज ऑफ ग्रेट इंपॉर्टेंस, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस फॉर आवर कंट्री. लेट्स सी इट्स लोकेशन. The Southern Plateau consists of 3 distinct regions, namely the Malwa Plateau, the Chota Nagpur Plateau and the Deccan Plateau. The Malwa Plateau lies between the Vindhya and the Aravalli Hills and is situated in the northwest part of the Southern Plateau. The Chota Nagpur Plateau extends up to the Raj Mahal Hills in the northeast of the Plateau region. The Deccan Plateau, as the name suggests, is the southern extension of the Plateau region. Now, this Southern Plateau, इसमें आपके अलग-अलग regions आते हैं, जो कि आपका Malwa Plateau, Chota Nagpur Plateau and the Deccan Plateau. Deccan Plateau is the extension of your Southern Plateaus. या आपके Raj Mahal Hills north east में है, वहाँ तक भी extend कर जाते हैं. Climate. Most parts of this region are very hot and humid in summer and warm in winter. The rainfall varies from state to state. The seasonal southwest monsoon winds bring rainfall from June to September and the northeast monsoon winds bring rainfall during October and November. तो यहाँ पर आपकी बहुत hot और humid, उमस भरी गर्मी यहाँ पर होती है because of the water around, and the rainfall varies from state to state in the Southern Plateau, और बारिश mainly यहाँ पर October November के आसपास देखी जाती है. Physical features. Millions of years ago, volcanoes in the northwestern part of Indian peninsula erupted and emitted hot liquid called lava. Lava formed into thick layers as a result of continuous volcanic activities over thousands of years, and these layers cooled down and formed a vast expanse of flat topped highlands, which formed the Southern Plateau. It is broad in the north and becomes thinner towards the south. It has a wedge-shaped area and is triangular in shape. तो बहुत साल पहले जब volcanic eruptions हुए नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में, स्पेसिफिकली जहाँ पे आपका पेनिनसुला साइड में इरप्ट हुआ जब, तो यहाँ से हॉट लिक्विड निकला विच वॉज लावा. जैसे जैसे ये लावा सॉलिडिफाई होता गया, इट क्रिएटेड द टॉप्ड हाईलैंड ऑफ द प्लेटूज एंड दैट्स हाउ द सदर्न प्लेटू गॉट इनटू बीइंग. ऊपर की तरफ से थोड़ा सा ये ब्रॉडर है, जैसे जैसे सदर्न डायरेक्शन में जाता है वैसे नैरो होता जाता है. Hills of the Plateau region. The Deccan Plateau is bounded by the Western Ghats in the west, the Eastern Ghats in the east and the Satpura Hills in the north. So Deccan Plateau Western Ghats west side में है, then you have Eastern Ghats in the east side और Satpura Hills आपकी northern side में आ जाती है. The Satpura and the Vindhya Hills separate the Indo-Gangetic plain of northern India from the Plateau region of southern India. The Western Ghats, a series of hills running parallel to the Arabian Sea, forms a continuous expanse. It surrounds the highest peak of the South India, Anamudi, which is situated in the Cardamom Hills in Kerala. The Western Ghats are known as Nilgiris in Tamil Nadu and Sahyadris in Maharashtra and Karnataka. The second highest peak of the Nilgiris is Doda Beta, situated in Tamil Nadu. अब ये जो आपके Western Ghats हैं, these are the series of hills. बहुत सारी hills यहाँ पर हैं which run parallel to the Arabian Sea. साथ साथ ही आपके parallelly आपके situated हैं. Along with that, the highest peak of South India is Anamudi, which is situated in the Cardamom Hills in Kerala. Apart from that, जो second highest peak है Nilgiris में, it is the Doda Beta. The Western Ghats are the origin of the rivers of Deccan. The Eastern Ghats are a range of hills running parallel to the Bay of Bengal. Unlike the Western Ghats, the Eastern Ghats have been eroded and broken by major rivers and are of lower altitude. Mahendragiri is the highest peak of the Eastern Ghats, which is located in Odisha. The Western Ghats and the Eastern Ghats meet at Nilgiris of Tamil Nadu. Palghat, the Thalghat and Bhor Ghat are natural passes of the
वेस्टर्न घाट्स। अब आपके वेस्टर्न घाट्स जो है यहीं से आपके डेक्कन रिवर्स का ओरिजिनेशन होता है। इट रन्स पैरेलल टू द बे ऑफ बंगाल। अलॉन्ग विद दैट जो आपके वेस्टर्न घाट्स होते हैं, अनलाइक देम द ईस्टर्न घाट्स हैव बीन इरोडेड, और ये धीरे धीरे आपके लोअर एल्टीट्यूड रीजन्स में आ चुके हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट पालघाट, थालघाट एंड भोरघाट ये आपके वेस्टर्न घाट्स के नेचुरल पासेस हैं। Rivers of the Plateau region. Many rivers flow in the Plateau region. The Godavari River and its tributaries flow in its northern part. The Krishna River and its tributaries flow in the central part of the region, and the Kaveri River flows in its southern part. The Godavari, Krishna, Mahanadi and Kaveri rivers and the tributaries flow into the Bay of Bengal from west to east because its slope of the Plateau region is from west to east. The Narmada River and Tapti River flow into the Arabian Sea where the land slopes. अब आपके जितने भी मेजर रिवर्स आते हैं इसी प्लाटू रीजन्स में, फॉर एग्जाम्पल द गोदावरी एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, ये आपकी नदन पाथ से फ्लो होते हुए आती हैं एंड ये आपकी वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन की तरफ फ्लो करती हैं बिकॉज जो प्लाटू का डायरेक्शन है या स्लोप है इट इज वेस्ट टू ईस्ट। द दामोदर रिवर ओरिजिनेट्स इन द छोटा नागपुर प्लाटू एंड जॉइंस द हुगली रिवर, अ ट्रिब्यूटरी ऑफ द गंगा रिवर। अब यहीं पे आपका जो दामोदर रिवर है जो आपके छोटा नागपुर प्लाटू से ओरिजिनेट करती है, इट जॉइंस टू द हुगली रिवर जो कि आपकी गंगा रिवर की ही एक ट्रिब्यूटरी है। फैक्ट जोन, the Hirakund Dam across Mahanadi River is the longest dam in India. Hirakund Dam जो है which is across the Mahanadi River, it is the longest dam in India. The Chambal, Betwa and Son rivers are the plateau rivers that flow northwards where the sea is sloping. The area is sloping and join the Yamuna and Ganga rivers. When rivers flow from a great height through the mountains, they form waterfalls, gorges and valleys. Jog Falls, formed by the Sharvathi River in the Plateau region of Karnataka, is one of the highest waterfalls in India. अब चंबल, बेटवा और सोन जो है which are the rivers of the plateaus, ये सारी आपकी नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में फ्लो करती हैं, वेयर एज यहाँ का जो एरिया है इट स्लोप्स एंड जॉइंस द यमुना एंड गंगा रिवर। एंड यहाँ पर एक आपका शरवती रिवर है प्लाटू रीजन में ही, इट इज वन ऑफ द हाइएस्ट वाटरफॉल्स इन इंडिया। The rivers of the plateau region are smaller than the perennial rivers of the Himalayas. The rivers flowing in the plateau are seasonal rivers which depend on monsoon rainfall. Their flow reduces and dries up partially and completely during summer. अब आपके जो plateau regions की rivers होती हैं, they are non-perennial, यानी कि आपकी हमेशा नहीं रहती हैं, just like the rivers in the Himalayas. ये मानसून फेड होती हैं, बारिश होगी तो ये नदियों में पानी होगा, जैसे ही मानसून सीजन चला जाता है स्पेशली इन समर्स ये कंप्लीटली ड्राई अप हो जाती हैं, सूख जाती हैं। फैक्ट जोन, एंजल फॉल्स इन वेनेजुएला इज द हाईएस्ट वाटरफॉल इन द वर्ल्ड। वेनेजुएला में ऐसा ही एक वाटरफॉल है एंजल्स फॉल्स जो कि हाईएस्ट वाटरफॉल है इन द वर्ल्ड। Let's see the states across the southern plateau. The Malwa Plateau and the Chota Nagpur extend from west to east across the Madhya Pradesh, Rajasthan, Gujarat, Chhattisgarh, Jharkhand and Odisha. The Deccan Plateau extends to the southern parts of Gujarat, Maharashtra, Telangana, Odisha, Karnataka, Tamil Nadu and आंध्र प्रदेश। अब इसके आसपास आपका राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़ ईस्टर्न साइड पे पड़ जाता है, वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में अगर आप मूव करोगे। एंड देन द डेक्कन प्लाटो एक्सटेंड्स टू द सदर्न पार्ट जहां पे आपके गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, उड़ीसा एंड इट गोज डाउन टू द मोस्ट सदर्न पार्ट ऑफ द कंट्री व्हिच इज तमिलनाडु। लेट्स सी द पीपल ऑफ द प्लाटू रीजन। The Plateau region is sparsely populated. The Malwa and Chota Nagpur plateaus are largely covered with dense deciduous forests. Therefore, tribal people like Bhils, Valdis, Gonds and Bastard live a very simple life in harmony with nature. The men mainly wear dhotis, achkans and turbans, and women wear saris and blouses or ghagras and cholis in their own style. The main professions of the people are agriculture and mining. As the plateau area is rich in minerals, people are also working in mineral-based industries. अब यहाँ पर आपकी ज़्यादा पॉपुलेशन देखने को नहीं मिलती है, डेसिडुअस फॉरेस्ट यहाँ पे आपके बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं। दैट इज़ वाई यहाँ पे ट्राइब्स आपको बहुत सारी दिखेंगी। फॉर एग्जाम्पल भिल ट्राइब, द गोन्स, वो आपको यहीं इसी प्लाटू वाली रीजन में दिखाई देंगे। यूजुअली जो विमेन होती है दे वेयर घाघरा चोली, जो मेन होते हैं दे वेयर अचकन्स, धोतीज एंड turban, and plateaus are really very rich in minerals. Importance of the plateau region. The southern plateau is rich in minerals like manganese, coal, iron, bauxite, aluminum, limestone and copper. Multi-purpose dams on large, fast-flowing rivers of this region are used for generating hydroelectricity. The black soil formed from volcanic lava is very fertile and suitable for growing cotton, sugar, cane, rice, millet and oilseeds. Timber is provided in the forest of the plateau region. The hill stations, wildlife sanctuaries and places of pilgrimage of this
region attract tourists. So the plateau region is rich in valuable natural resources, contributes to the economic growth of our country. सदर्न प्लाटू में आपके बहुत सारे अलग अलग मिनरल्स देखे जाते हैं, मैंगनीज, कोल, आयरन, बॉक्साइट, एल्यूमिनियम. अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी रिवर्स हैं, तो उन रिवर्स पे जो डैम्स बनते हैं उनसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, आसपास के रीजन्स में पानी का सप्लाई होता है. एंड ऑल्सो यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज, पिलग्रिमेज सेंटर्स बहुत सारे हैं. सो द सदर्न part of the country, the southern plateau, is of highly economic importance for our country. Term bag. Mineral are substance formed naturally in the earth's crust. तो mineral आपकी वो चीज होती है जो earth की crust में naturally अपने आप form होने लग जाती हैं. Flashback. A plateau is a flat land area that is higher than the surrounding land. The southern plateau consists of three distinct regions, namely the Malwa, the Chota Nagpur and the Deccan plateaus. The plateau region is sparsely populated. The Malwa plateau lies between the Vindhya and the Aravalli hills. The Chota Nagpur plateau lies in the northeast and the Deccan plateau lies between the western Ghats, the eastern Ghats and the Satpura hills. Most parts of the plateau region are very hot and humid in summer and warm in winter. Jog Falls, formed by the Sharvati river in the plateau region of the Karnataka, is one of the highest waterfalls in India. The southern plateau is rich in minerals. तो southern plateau जो होता है या फिर कोई भी plateau, it is a flat high region land. इसका top बहुत flat होता है, इसे table land ही बोला जाता है. It is very much rich in minerals, जिसकी वजह से इसकी economic importance बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है. Evaluation time. A. Fill in the given OMR sheet to choose the correct option. The southern plateau consists of three distinct regions. B. Fill in the blanks. Number 1. A dash is a tableland or a tableland / a plateau is a flat land area that is higher than the surrounding land. C. Short answer type questions define the term plateau. So a plateau is a high level region as compared to its surrounding, but its top is flat. D. Long answer type questions explain the location of the southern plateau. Southern plateau lies in the southern part of our country. It extends from the northeast, from the west, Gujarat, Maharashtra, and goes down to the north of India along with the Vindhya hills and a lot of Satpura hills. So you can just look it in the chapter और उसका आंसर भी आप दे सकते हैं. Skills enhancing corners. Solve the crossword puzzle using the given clues. नीचे crossword puzzle है, across और downwards के लिए कुछ clues आपको given है. Accordingly you have to answer them. So students, with this we come to the end of this chapter also. This chapter dealt with entirely the southern plateau, कहाँ पर ये located है, and the people of the southern plateau. Just go through this chapter thoroughly and rest of the exercise questions please do it yourself.